Tele Aruba, na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaluna, 17 di april, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Parlamento a trata e formalisacion di e yudansa financiero cu gobierno a duna na companianan chikito y mediano durante e pandemia. Ademas, e di dos edicion di e festival One Healthy You a enfoca riba e problematica di salud mental. Tambe, Heart Centered Leadership Foundation tabatin nan ceremonia di certificacion pa hobennan relaciona cu e actividad yama Impact Days. Ademas, un grupo grandi di atleta a presenta pa asina tuma parti na e gran evento di National Aquathlon 2023. Y den internacional, cuatro persona a fayece y mas di 25 a keda herida durante un tiroteo na un fiesta di Sweet Sixteen na Alabama. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Promé Minister Evelyn Wever-Croes, Minister di Ekonomia Geoffrey Wever i Minister di Finansa Xiomara Maduro djaluna tabata tin den Parlamento pa trata e formalisashon di e yudansa finansiero ku gobièrnu a duna na kompanianan chikitu i mediano Durante e pandemia, esaki ta e manera ku Gabinete Wever-Croes a enfrentá e retonan ku e pandemia a trese kuné, Prome Minister a ekspresá. Durante di pandemia, un di e desishonnan ku nos gobièrnu a tuma tabata ta, aparte di skapa bida di hende, tambe pa e parti ekonómiko. Pa nos kompanianan mediano i chikito na Aruba por tin un poko sosten finansiero pa nan por a sobrebibí. Den e kuadro ei Minister di Finansas i Ekonomia di e tempu e Xiomara Maduro a proponé na Parlamento, na Gobierno y na Parlamento pa bin cu un un asistencia financiero di 4000 florin pa cada cuartal durante pandemia p'e companianan mediano y chikito cu ta bin na remarke pa esaki. Den total nos a paga 44 miyon florin na e companianan aki durante pandemia. Y awe nos ta na Parlamento pa ancra e cuadro legal di esaki. E tempo e caba, ya dia 20 di juni di aña 2020 nos a informa Parlamento cu nos ta bay haci esaki. Parlamento no tabatin ningun obheshon, pues awe nos a bin pa ankra esaki den un lei. Mi ta kontento ku Parlamento a aprobá esaki, mayoria den Parlamento a aprob'é i ku nos por un biaha mas gradisí tur esnan ku a yuda nos, espesialmente henter e komunidat di Aruba ku durante di pandemia a traha asina duru pa yuda nos dominá e pandemia, dominá e krísis i ku awor nos ta den rekuperashon. Pero tambe esnan, nos frontlinersnan ku a traha asina duru e tempu ei, esnan ku a yuda nos awor akinan ku e lei aki. Tambe Minister Xiomara Maduro pasobra ta su su kurashi i determinashon di e tempu a pone ku nos a bin ku esaki ku nos a logra i awendia Minister Geoffrey Wever Minister di Ekonomia ku tin un vishon i determinashon grandi pa desaroyá nos ekonomia i fortifiká nos nos fundamento nos fundeshi ekonómiko. Awe Parlamento a aprobá e lei aki i mi ta hopi hopi mi ta apresiá hopi ku nos a haya sosten aki. Na mes momento Minister di Finanzas Xiomara Maduro cu tabata encarga cu cartera di Economia, tambe den e temporada di Covid ta duna un splicacion breve en cuanto e ley aproba. Parlamento ta trata awe e formalisacion di e yudansa cu a wordo duna durante pandemia na companianan chikito y mediano. Ta trata aki di e sosten financiero pa cuartal di 4000 florin. Esaki a keda duná den aña 2020 i tambe 2021 i awor akinan e lei den kual ta haya legalisá, formalisá e yudansa aki a yega Parlamento pa wòrdu tratá. Awe mainta nos a brinda splikashon di esaki na Parlamento, a indiká di e momento ku pandemia a yega kiko tur a wòrdu hasí pa asina por a brinda E yudansa aki, di kual 90% di nos ekonomia ku ta konsistí di negoshi chikitu i mediano, por a haya un alivio pa asina por a surpasá e pandemia akinan. Djaluna mainta, Minister di Turismo i Salud Públiko, señor Dangui Oduber, a risibí direktor di e órgano ehekutivo di AZV, ingeniero Edwin Jacobs, kende a hasi entrega di e relato di kuenta anual di e fondo di AZV di aña 2022. Lokual ta resaltá for di e relato anual ta e impakto di e kresementu di turismo riba e entrada di e fondo di azv ku ta positivo. Esaki tabata di tal forma ku huntu ku akshonnan pa mitigá e kostonan, e meta di minimalisá e kontribushon di gobièrnu na e fondo a keda realisá. Awe nos tabata tin un enkuentro ku direktor di AZV, señor Edwin Jacobs, kaminda el a presentá e financieel jaarverslag di aña 2022 di AZV, kumpliendo ku e siklo tambe, kumpliendo ku lei pa entregá e kuentanan anual na tempu, den e kaso aki di aña 2022. Aña 2022 tabata un mihó aña pa e fondonan di AZV, kaminda nos a mira ku danki na e kresementu di turismo ku a perkurá pa kresementu ekonómiko, ku na su turno a perkurá pa un kresementu di entradanan di primanan di AZV i tambe BAZV supstansialmente pa AZV. Nos a konstatá tambe ku e reformanan a duna resultado den e sentido ku e gastunan tambe tabata bou di kontrol. Na final di dia, ora nos mira e entradanan i e gastunan, nos a mira ku a resta sumanan ku a wòrdu reinvertí bèk den kuido médiko, a hasi invershonnan kuantioso. Por ehèmpel, na IMSA nos a invertí pa kumpra ambulansnan nobo. Nos a perkurá tambe pa amplia e kantidat di stulnan di pashèntnan ku ta dialisá. Nos a perkurá pa hospital haña èkstra stul pa dialise pashènte. Nos a perkurá tambe pa IMSAM haña èkstra stulnan tambe pa pashènt ku ta dialisá. Nos a perkurá pa hospital haña fondonan adishonal. Dòkternan di kas a haña fondonan adishonal pa verstèrk e promé liña di kuido. IMSAM tambe haña fondonan adishonal. Nos a perkurá tambe pa respaldo tambe haña fondonan adishonal ke men nos ta satisfecho kon e aña a bai pa AZV, no opstante tur e retonan ku tin den kuido médiko, kaminda nos tin un komunidat ku tin ku ta sufriendo awor aki na e momento aki di dubbele vergrijzing. Nos ta mira ku e kantidat di personanan riba 65 aña kon den 10 aña di tempu esaki a oumentá supstansialmente. 10 aña pasá 10% di nos populashon tabata riba 65 aña, ya kaba awe na aña 2023 esaki a oumentá te na kasi 20%, ke nos ta mira un kresementu grandi den e kantidat di persona riba 65 aña. Nos ta mira tambe ku e pashèntnan ku ta sufri di malesanan króniko tambe ta kresiendo. Ketu bai nos tin retonan pa manehá nos gastunan, pero mi ta konvensí ku e reformanan ku nos ta hasiendo, ku ya kaba a duna resultado, ta perkurando tambe pa nos por garantisá ku e fondo di AZV ta keda uno manehabel, ta keda uno sostenibel i ku ta keda duna espasio tambe pa nos hasi invershonnan den kuido médiko, ku ta hopi, hopi importante. Un aspekto ku tambe nos a duna atenshon den e último tempunan ta pa perkurá pa redusí e listanan di espera i yena, purba yena, tur e vakaturanan ku tin ku ta wòrdu duná pa hospital di IMSA pa asina nos yena e vakatura di espesialista pa nos baha e preshon ku tin di e wachtlijstnan. Ke nos kier a gradisí AZV, gradisí señor Jacobs komo direktor di AZV pa presentá e kuentanan anual i presentá tòg un bunita resultado pa aña 2022, no opstante tur e retonan ku tin den kuido médiko i tambe pa ku AZV. Simposio tokante futuro di fiskalidat den parti karibense di Reino tabata un éksito rotundo. Esaki tabata dediká na despedida di hues Mari de Wert, ku tabata na Aruba su promé hues di belasting. Den okashon aki a hiba palabra e promé mandatario di pais Aruba, Evelyn Wever-Croes. Awe mi tabata orador invitá pa Korte di Hustisia na un simposio ku ta karga e título E futuro di fiskalidat den e parti karibense di Reino. E simposio aki ta dediká na un despedida di hues Mari de Wert, ku tabata nos promé hues di belasting aki na Aruba. Aruba ta e pais ku a bringa duru pa haya e sistema di tin mas korte pa atendé ku e kasonan di belasting, i den esaki Mari de Wert tabata nos promé hues. Mi konosé señor de Wert pasobra ya kaba promé ku el a bira hues, e tabata traha na Belastingdienst nèt despues ku mi a bai for di Belastingdienst na aña 2004 i mama ke mi e tempu ei i despues ta trobe komo hues. I awe mi ta kontentu ku mi por ta otei pa gradisié e i su kasá i su famia pa tur loke nan a hasi pa Aruba. E simposio ta un simposio hopi interesante, mi a hiba palabra, Minister di Finansa di Kòrsou tambe a hiba palabra i den mi disertashon mi a papia di e esfuersonan ku Aruba ta hasiendo pa hasi nos sistema di belasting mas simpel, pero tambe mas husto i pa gobièrnu por haya su fair share mas lihé. I mi a papia di e desaroyo desde 1986 te ku awor, kiko tur nos a hasi i den esaki esfuersonan pa nos baha e peso di belasting riba e trahadónan. Y pa sele mas den e impuestonan indirecto, cual ta un ehercicio cu ta logrando. Nos trabou no ta cla ainda, nos a haci masha hopi ora por prepara pa algo asina, bo ta cuanto trabou nos gobierno a haci desde 2017, pero nos no ta cla ainda, nos tin trabou pa haci y esey ta locual cu mi a comparti. E tabata un bon simposio cu hopi informacion cardinal importante pa nos den nos trabounan y mi ta gradici Corte di Husticia pa e invitacion y e oportunidad akinan. I den un sekshon di suseso awe den oranan di mardugá, patruya di Oranjestad i tambe brandweer a keda dirigí na Belgiëstraat debí ku outomobilistanan a enkontrá ku un kandela banda di kaminda. Esaki a resultá di ta un outo na kandela. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biezen tin e siguiente detayenan. Djaluna madrugá, den oranan di dos or i sinkuenta, sentro di emergensia a haña un yamada ku riba e kaminda di Belgiëstraat poko pabou di vèlt di River Plate lo mester tin un outo na kandela. Mesora a despachá unidatnan polisial i brandweer na e sitio. Na yegada di unidatnan polisial a bin enkontrá ku e dicho outo. Algu rato despues unidat di brandweer a yega na e sitio i mesora bomberonan a kombatí ku e kandela i a logra paga esaki. No ta konosí si e outo aki ta relashoná ku un kaso di joyriding. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y televidente, ora nos bolbe, Aruba lo bay introduci un ley pa proteha awa y naturalesa. Tambe delegacion di Aruba un biaha mas na e peregrinacion na Lourdes, Francia. Nos ta bek mesora. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di diesdos aña pa diesshete aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Desayuno di Wendy's y tin huevo fresco. Spera dede ta pasó esei? Bo kuminda si. Oh, trempan awe! Anto completo! Desayuno cu breakfast ta mesco, pero huevo di Wendy's ta otro. Shete pa djesun sende, mihó breakfast Wendy's tin ne. Lelo lelo, breakfast di Wendy's si ta mihó cu di bo, mihó cu di bo. Wendy's, different inside and out. Danki pa keda ku nos televidente. Djasabra ultimo a tuma lugar e di dos edishon dje festival One Healthy You riba e strip di Eagle Beach. Minister di Turismo i Salud Públiko, señor Dangui Oduber, tabata presente i ta aplaudí e inisiativa aki. E ta yuda sigur pa konsientisá e komunidat pa hiba un bida mas saludabel. Awe mi a wòrdu invitá pa pasa na e festival One Healthy You pa e di dos edishon. Aña pasá tabata e promé edishon. Sigur komo Minister di Salud nos ta aplaudí e bunita inisiativa aki pa nos por konsientisá komunidat di e importansia di hiba un bida saludabel. E ta un bunita festival ku a wòrdu organisá kaminda tin diferente booth di diferente fundashonnan ku ta brinda informashon grátis pa konsientisá komunidat i duna e informashon nesesario ku komunidat tin mester di dje. No solamente esaki, nan a kombiné tambe ku diferente aktividatnan deportivo kaminda mayor i e menornan i e muchanan por partisipá awe durante mainta treman te ku unor di merdia pa asina nan ta aktivamente partisipativo hasiendo ehersisio manera debe ser, kual ta esei ta nos meta pa tin un komunidat produktivo, partisipativo i mas importante, saludabel. Resientemente un tim di profeshonal di Kòrsou a yega Aruba di bishita pa ofresé training, asina yamá Beperkingen en Mogelijkheden, serka hendenan ku limitashon mental leve. Aki e tim a splika den detaye diferente aspektonan ku tin di aber ku rekonosé i trata e asuntu aki bou di personanan den un komunidat. E inisiativa aki ta di parti Wit Gele Kruis Aruba. Monique Gil i e profeshonalnan di bishita ta splika e kontenido di e training aki. Komo sikólogo nos ta haña nos konfrontá hopi ku klientenan, mucha i hende grandi ku e tipo di problemátika. I ora ei Wit Gele Kruis a invitá nos pa asina nos por bin duna training na diferente stakeholders aki na Aruba, hendenan ku ta traha den práktika ku nos klientenan ku limitashon, pa asina ei nos por duna un training tokante Kiko e ta, dikon, kiko por hasi i vooral naturalmente kon nos ta duna un guia pa nos por yega na no solamente e limitashonnan pero e posibilidatnan un tiki mas pa nos personanan ku limitashon. Naturalmente ta bon pa nos splika un ratu kiko ta un hende ku un limitashon mental leve. Ta asina ku nos ta kategorisá esaki dor di e nivel di intelektual, e nivel di inteligensia di e persona, Huntu ku lokual ku nos ta bisa problemanan òf nivel di zelfredzaamheid, kiko un hende por hasi pa mantené su mes den bida. Si nos tin problema riba tur dos área, anto kidana nos tin nos ta nos tin ku ta hopi spesífiko riba e e IQ, si nos tin problema ku e parti ei. I esun otro ku mi ta bisa, e ora ei nos por duna e diagnoso. No por dun'el zomaar, un profeshonal, un sikólogo, un sikiatra tin ku duna esaki. Pero prome ke esei naturalmente ta un trayekto di hopi research pa nos por yega i saka afó ku esaki ta e problema si òf no. Nos a duna un par di rekurso pa nos por bai traha riba plan di guia. Anto den e rekurso aki nos ta kuminsá pa puntra nos klientenan, Kon bo bida ta? Bo ta satisfecho ku bo bida? Sí òf no? Si e respuesta ta no, anto nos ta bai wak den kua área di su bida tin problema òf kua área nos por bai traha riba dje. Por ehèmpel, e área di famia òf e área di spiritualidat, e área di trabou òf por ta no, e ta e área di rekreashon. Dus tin diferente áreanan ku nos ta yama e bolo di bida kaminda nos por skohe den kua área di su bida nos ta bai traha riba dje. I a base di un método ku ta un siklo, ku ta kana semper, nunka ta stòp, un siklo nos ta bai traha riba dje a base di informashon ku nos tin ku bai buska, a base di e problemanan spesífiko ku tin den su bida i a base di e metanan kòrtiku ku nos ta bai, ya, nos ta bai pone pa nos logra den e transkurso di e evaluashon i e siklo di metodológiko ku nos a bin kuné. Kurso aki òf e training aki ku nos a organisá di parti di Wit Gele Kruis ta asina ki ta enserá ku eigenlijk mirando ku nos ta traha ku klientenan, tienermoedersnan, hendenan ku tin problema ku Laga nos bisa un LVB'er, manera ku e señor a splika kaba kiko esaki ta. E ta bon ku nos a wak via di e training aki ku nos haña extra tools kon pa nos por trata i guia e personanan aki un tiki mas mihó. E ta importante pakiko Wit Gele Kruis a bin kuné mirando ku nos ta topa basta kliente, basta tienermoeders tòg ku ariba e nivel einanan, anto nos ke siña algu extra. Kon pa dirigí e cliente of e tienermoeder. Y mirando cu locual cu nos a siña den e dos dianan aki ta eigenlijk pa tin hopi pasenshi cu e hendenan. Ta esaki ta algo hopi bunita pasobra e ora eynanan cu bo por guia nan un tiki mas miho. Recientemente Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister di Naturalesa Ursell Arends a atende e conferencia Awa di Nacionnan Uni na New York. Na e conferencia aki Minister Arends a dirigi algun palabra con Aruba ta atendiendo cu e crisis di awa cu ta mundialmente. E mandatario a menciona cu nos isla ta trahando riba un ley pa proteha awa y naturalesa rond di e pais. Como cu diasabra awo ta dia di mundo, nos colega Yentel Liu Ta explora e tema aki na cua ta e rol di Aruba den henter e crisis di awa aki. Yentel, adelante. Oh! Telenoticia televidentenan, bon bini na mi cas. I'm just in my kitchen doing some dishes and actually I just filled up my coffee maker here with water to make myself a cup of coffee. While I'm at it, pouring some H2O to drink. Have you ever thought, wow, we have such convenient and easy access to water, so we're going to want to keep it that way, right? Getting fresh drinking water out of a soda gun dispenser is pretty common and normal around the world. Same goes for drinking H2O out of water fountains. But how about a sink like this one? Or this one? How about the shower? I'll take you one step further. Let's go inside a public restroom. Now, how common is it to drink the same water that you just washed your hands with in a bathroom like this one? Well, it's all relative because you can drink water safely out of every single faucet on the island of Aruba. Our access to water is great, right? This has been a privilege on the island for close to 100 years. What if I were to tell you the convenient access we have to water is in jeopardy? The reality is that the amount of drinking water in Aruba's underground is now only enough for less than 0.1% of the island's population. Let me repeat less than 0.1%. It is a limited natural resource. When factoring in the number of tourists we get, the amount of water in our underground covers less than 0.001% of what we need. Thankfully, the government of Aruba is working diligently with leaders from around the world to solve this global issue. There is a worldwide water crisis, and it was the focus at a recent United Nations conference. The conference, held in New York, was attended by thousands of delegates from around the world. Aruba was and continues to be at the forefront of this very important conversation. Climate change was also a main topic at the UN conference. Aruba is no exception to the threats of climate change, and policymakers are breaking grounds in order to find solutions. Aruba is positioning itself as um, the second country to introduce rights of nature after Ecuador in our um, constitution. We will be the fourth to have it in our legislation, and we will be the first to have the rights of ocean included in this legislation. On April 22nd, we are celebrating the 50th anniversary of Mother Earth, Earth Day, and um, on that day, the legislation is going to leave my ministry to go through its legal process that it has to go through in Aruba. We may be small compared to the rest of the world, but Aruba recognizes our footprint and impact. Even though we are a small island, we are taking our responsibility and we believe that by doing this, we are sending a bold statement to the world that we are going to make sure that nature has its rights. Our main um, objective is to bring harmony between humans and nature. The reason why is um, we need nature to live. Nature doesn't need us. Leaders of this One Happy Island has a complete understanding of what is at stake for us and for the earth. Minister Oddens informed international delegates at the conference the proactive measures we are making. Nature nurtures, yet we must act to nurture nature. And I cannot think of a more structured way to achieve this than including the rights of nature and rights of ocean in the Constitution of Aruba. Thank you very much. You might be wondering, so what does having rights of nature and rights of ocean within our constitution actually means? Well, it is the honoring and recognition that nature has rights. So, things within our ecosystem has rights, such as trees, animals, plants, and more. A very big step forward for Mother Nature. Pa Telenoticia, Amita Yentolu. Masha danki Yentel, e dia di mundu sigur lo ta bai ta un dia hopi spesial i monumental pa e isla i nos lo tene bo informá di esaki. Den otro noticia, e ciudad di Lourdes na Francia ta famoso i e lugar mas importante di peregrinacion pa catoliconan na mundo. E ciudad ta asocia cu e aparicionnan di Birgen di Lourdes na un hoben na aña diesocho sinkuenta i ocho. E aparicionnan i curacionnan milagroso cu a pasa caba i ta pasando ainda, ta loke ta atraé debotonan na miyones ku a hasi Lourdes un destino kaminda kreyentenan i no kreyentenan ta buska konsuelo spiritual i kurashon físiko. Hopi devotonan na Aruba tambe a haya oportunidat pa bishitá e Basílika Sagrado di Inmakulada Konsepshon pa medio di agensianan di viahe ku ta organisá tournan manera Huis van Pelgrims ku ta ubiká n'e provinsia hulandes Limburg pa mas ku shen aña kaba. E embahador di agensia aki ta na Aruba pa asina invitá devotonan pa un tur inolvidabel pa Lourdes i asina konosé e santuario di e Birgen di Lourdes mas di serka. Aldrich Werleman ke detayenan. Lourdes ta un siudat ku ta keda na pia di Pyreneeën den e parti sùit di Fransia. Na aña diesocho sinkuenta i ocho, Bírgen Maria a paresé diesocho biaha na un hoben yamá Bernadette Soubirous na un gròt na e lugar aki. Desde e tempu ei, Lourdes a kombertí den un di e lugarnan di peregrinashon mas importante na mundu. Huis van Pelgrims ta organisando biahenan pa Lourdes pa mas ku shen aña kaba. Teuy van Meijl ta embahador i guia di agensia aki na Limburg i tin 45 aña ta brindando e servisio aki na devotonan di Birgen di Lourdes i e di 114 biaha ku señor van Meijl ta hibando gruponan di Aruba pa e peregrinashon na Lourdes. E sentimentonan ora yega Lourdes ta algo ku no por deskribí den palabranan, segun Teuy van Meijl. Lourdes is een begrip voor heel veel mensen. Het is een begrip voor mensen die gelovig zijn, maar ook niet gelovig, die toch daar weer kracht op doen. Want ze zeggen wel eens, we gaan er met je fiets zijn, als je slechte banden heeft, krijg je nieuwe. Dat zijn fabeltjes, maar het gaat er wel om dat je hart van binnen weer gevuld wordt met sterkte, dat je kracht krijgt om weer er tegenaan te kunnen. Wat voor ziekte of wat ook ellende dat je meemaakt, in Lourdes word je weer gesterkt. En dat is de kracht van Lourdes. E eksperensia religioso ta úniko, kaminda lo pasa na diferente partinan di e santuario, inkluyendo e gròt famoso kaminda e Bírgen di Lourdes a paresé na Bernadette. Teuy van Meijl ta splika mas kon e ruta lo ta. Ik heb al meer dan honderden pelgrims uit Aruba mee naar Lourdes gehad. Ze kunnen bij mij opgeven en dan ga ik zorgen dat ze in Nederland een goed onderdak hebben en met de bus mee naar Lourdes kunnen. Het is een negendaagse busreis. We vertrekken hier in Aruba 16 september. Dan kom je 's morgens de 17e aan in Amsterdam, Schiphol. Daar zorgt dat er een bus klaar staat. Die breng je naar Weert. Gaat via Maastricht, door België, door Frankrijk. Op een toeristische route doen we tweeënhalve dag op over om in Lourdes te komen. We gaan ook via die weg richting Nevers, waar Bernadette, de heilige Bernadette, ligt opgebaard in een schrijn. Bernadette heeft daar in een klooster gewoond en is daar overleden. En dat kunnen ze nu zien liggen in de schrijn in Nevers. Vanaf het eerste diner tot de laatste lunch als je terugkomt op de 27 september. Dan, de 27 september, ga je weer terug naar het hotel. Daar staat het diner voor u klaar. En dan de 28e kunnen jullie dus op eigen gelegenheid of met de grote bus, wat we straks gaan afspreken de donderdag, kunnen jullie weer terug Amsterdam of naar verder familie. Tin oportunidat mas pa topa señor Van Meijl djaweps awor na Paradera number 39 A i haya tur informashon ku tin mester tokante e tur di peregrinashon di Lourdes ku lo ta na sèptèmber awor. Donderdagavond om zeven uur ben je u daar van harte welkom en zal ik u daar verder alles uitleggen. hoe het er gaat, reilt en zeilt met de bedevaart richting Lourdes vanaf Aruba. Aldrich Warloan, Telenoticia. E televidente asina nos bolbe compra cu un bunita donacion pa Wit Gele Kruis Aruba. Tambe nos tin e resultado di e competencia di Arte di Palabra binti 23. Un djis nos ta bek cu mas noticia. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Durante e temporada di Covid 19 tabatin un grupo di mayornan den e comunidad di Aruba cu necesidadnan y te cu dia di awe no a recupera ainda. P'e motibo aki mes studiante di Universidad di Aruba Keila Helder a sinti su mes motiva pa yuda e grupo den necesidad pa medio di un proyecto social. Hunto cu ayuda di compra a entrega diferente productonan manera lechi cu pampers na Wit Gele Kruis Aruba pa asina aki contribui na yuda e comunidad den necesidad. Nos ta sumamente contento di por ta kinan na Wit Gele Kruis, un fundacion cu cual nos a yega colabora pa hopi añasnan, pero awe nos ta pa un bou di invitacion di señorita Keila Helder, un studiante di tercer aña di Universidad di Aruba cu ta tin un bunita iniciativa pa asina colecta productonan pa baby pa yuda famianan den necesidad. Nos ta kick off loke ta e prome donacion pa e iniciativa aki. Nos a wòrdu aserká dor di Keila i di biaha nos a bisa sigur ku sí. I esaki ta un donashon no solamente di Compra, distribuidor ofisial di Pampers kinan na Aruba, pero tambe di nos koleganan di Compra, empleadonan mes ku a duna nan propio donashon, no solamente di Pampers, lechi di Friesenvlag, nos tin paña pa baby tambe. I manera Keila a menshoná esaki ta e promé donashon, pero ku e idea ku e komunidat di Aruba ta rally tras di su inisiativa i sigui hasi donashon resto di e luna aki. Mi ta kere e aña akinan ta un aña speshal. Compra ta selebrando 75 aña sirbiendo e pueblo di Aruba, dus esaki ta un bunita manera di kon nos por kontribuí bèk i duna bèk na komunidat. Komo futuro trahadó soshal, un di mi meta prinsipalnan ta pa abogá. Den e transcurso di mi periodo di pasantia na Wit Gele Kruis, mi a observa diferente famia den dificultad. Desde Covid 19 e donacionnan ta ta menos. Dus esaki haci cu mi a bin cu e iniciativa pa por yuda eigenlijk e famianan aki, e mayornan den necesidad, provechando cu mi ta bezig den e field. Pa asina por a yega na inisiativa anto aserka kompra i danki na kompra nos a logra haya e donashon bunita aki kual mi ta apresia masha hopi mes. Nos kier ami anto komo studiante mi kier yuda un minimo di dies famia den nesesidat, máksimo 30 famia na Playa i na San Nicolas. Esei ta e eigenlijk e bedoeling. Nos ta haye hopi bunita, bunita iniciativa mes, pasobra ya nos ta un departamento cu ta traha cu mayornan cu ya tin ora tin hopi necesidad y nos ta haya tambe yamadanan con pa yuda nan cu esaki y pesey mes nos ta bisa wow e ta hopi bunita. Nos ta hopi agradeci. Nos ta pensa cu si, cu si tin e posibilidad cu ya esnan cu kier duna un aporte of un ayudo semper lo por acerca nos pa esey. Dus nan ta bon bini, nan ta welcome aki nan cerca nos. Resientemente, alumno huntu ku dosentenan di Kolegio San Agustin a biaha pa Medellin, Colombia, relashoná ku e inisiativa ku e skol a kuminsá unda ta duna e alumnonan e oportunidat pa bishitá otro paisnan pa asina aki konosé un poko mas di e kultura, hendenan, kuminda i prepará nan pa futuro. Nos di Telenotisia tabata presente na yegada di un parti di e grupo di alumnonan i dosentenan ku a bai Colombia. Adjunct direkteur Kinia Sprott i alumno Maria Peña ta konta nos kon e eksperensia aki tabata ta. A bai hopi bon na Colombia, nos a tin un experiencia hopi grato, caminda nos a bai sera conoci cu Medellin, un parti so di Colombia. Nos a bai cu un cantidad di 36 alumno, anto nuebe docente, dus den total 45 persona a bai cu nos. Anto awe nos ta bek cu un parti, pasobra e otro parti ta bini mas lat. Esaki ta prome biaha cu nos scol, Colegio San Augustin, anto un mavo scol tambe na Aruba ta organisa un studiereis. Caminda cu nos a dicidi ey nos ta bay hunto pa laga hopi alumno sera conoci cu algo nobo. Den nos caso nos ta tin alumnonan cu nunca no a biaha, dus e tabata echt un prome experiencia grandi pa nan. Ta tin alumnonan cu eigenlijk e meta principal tabata ta pa siña nan responsabilidad. Dus caminda cu nan mester a atende cu nan mesun placa, nan mester a lanta trempan, sin mami, sin papi, nan mes mester a atende cu nan paña, etc. Anto esaki basicamente tabata e meta principal, siña nan e responsabilidad cu nan mester carga. Hopi bunita, e ta worth it. Pasobra di e ta na Colombia tin hopi grafitis, ma e ta hopi colorido, hopi naturalesa, e clima ta tremendo y si, e ta hopi dificil, ma tin hopi trapi, tin hopi subida, bahada, pero e ta worth it, tur cos ta worth it. Tur alumno a bay ziplining y nos a bay den un rio y si e ta fun. Par di mucha no, pasobra nan a haya miedo, pero mayoria si a bay. Ami si lo conseha nan, pasobra e ta un, bo ta siña culturanan nobo di otro paisnan. Bo tin deal ku bo un plaka sin bo mayornan, bai un siman sin bo mayornan e ta hopi dificil, lanta riba bo mes. Bo ta bo tin tur bo friendsnan, bo ta drumi lat, despues bo no por lanta, juffrouwnan ta lanta bo, bo tin ku wak kon bo ta lanta, bo yega lat bo ta keda hotel. Pero si loke mi por referi na esnan ku kier ta pa nan subi nos Facebook page ku ta Colegio San Augustin, kaminda ku nan por wak tur e hendenan ku a koperá, tur e kompanianan ku a hasi un kontribushon ku a hasi esaki posibel. Nos ta hopi contento y nos ta spera di por ripiti esaki den un futuro. Pa pa termina, nos ta cabele eigenlijk. Ken nos ta? Colegio San Agustin! Danki! Resientemente Heart Center Leadership Foundation tabata tin nan seremonia di sertifikashon relashoná ku e aktividat yamá Impact Days. Den un entrevista ku Ashna Thijssen di Heart Center Leadership Foundation a elaborá riba e aktividat aki di tres dia Unda motivá hóbennan entre 12 i 17 aña pa siña mas di kiko nan ta gusta i kiko ta nan talento. Usando e konosimento aki, hóbennan por tin mas konfiansa i outoestima pa yuda nan sinti mas sigur di nan direkshon den futuro. Ashna Thijssen ta elabora mas riba e aktividat aki. Durante e evento aki di tres dia nos a hasi durante seshonnan den grupo di otro hóbennan, guiá dor di un hóben adulto. Nan por a siña konosé abilidatnan ku nan ta bon aden, manera por ehèmpel si nan ta bon den spòrt, si nan ta bon den pintamentu, si nan ta bon den músika. Nan por a siña tambe di nan pashonnan, kiko asina nan ta gusta, pero tambe kiko nan por hasi ku e kosnan ku nan ta gusta. No solamente lag'é na, oke, bo tin un pashon, pero kiko bo ke hasi den futuro ku e pashon aki? Dus e tipo di preguntanan ei nos a yuda nan kontestá. Ademas di esaki, tambe nan por a siña konosé nan mes mas mihó dor di skucha eksperiencia komun di otro hóbennan, unda ku nan por a siña, Hey, ami no ta mi so den mi eksperiencianan, tin otro hóbennan ku tambe ta pasa den mesun kos. Des e ora nan por a krea amistatnan fuerte i tambe amistatnan positivo ku ta bai yuda nan den futuro, pero tambe den presente. Normalmente nos ta hasi e tipo di actividadnan aki por ta un of dos bes pa aña, pero tin biaha nos ta hasi mas di nan. E intencion ta cu nos kier hasi un otro actividad asina grandi den augustus, cu ta yama Impact Camp, cu ta un tiki mas largo, esaki ta consisti di cuatro dia en bes di tres dia, unda cu nan ta traha riba e mesun temanan di e evento aki, pero nan ta bay un tiki mas deep. Normalmente nos pa e tipo di programanan aki nos ta diseñ'é pa hóbennan entre 12 pa 17, pero tin biaha hóbennan di 11 aña por partisipá dependé nan nivel di madures, pero mas tantu ta 12 pa 17 aña. Si e hóben ta interesá pa sigui desaroyá su mes ku nos fundashon, nos tin un youth club di boluntarionan yama Heart Centered Youth Leaders, unda cu e hoben por sigui ta un boluntario cerca nos, pero mientras cu e ta un boluntario e ta sigui crece como un persona. Dus e ta siña mas di su habilidadnan, kico e por haci, kico ta su pasionnan, anto tambe kico ta su soñonan, kico e ke logra den bida. Pa mayornan cu ta interesa pa inscribi nan hobennan pa participa den e tipo di eventonan aki cu por transforma, pa nan por siña conoce di berdaderamente ken nan ta, no awo pero tambe kina ke haci den futuro, Nan por tuma kontakto ku nos na 584 12 11, esei ta nos WhatsApp. Nos tin tambe nos Facebook page, HCLF Aruba, pero bo por djis skibi Heart Centered Leadership Foundation. I ademas nos tin nos Instagram, HCLF Aruba. Ayera tuma lugar den Cas di Cultura e competencia literario Arte di Palabra organisa pa Departamento di Cultura Aruba. Un total di 27 hoben di diferente scol a participa den diferente categoria. VIP Radio TV Como e unico media cu tawata t'ey presente a cubri evento educativo aki. Trevor Rosell tin e resultado di e ganadornan. Sintá riba veranda, riba un atardi di pas i speransa, un biento di konfiansa a karisiá mi alma i kurason. Tabata un atardi di hopi kreatividat entre nos hóbennan unda nos lenga papiamento a bria riba tarima di Kasi Kultura. Un total di 27 hóben a partisipá, den kual den kategoria A di poesia eksistente klas uno i dos, ganador a keda den man di Chloe-Ann Lopez ku su obra Katibishon. Den kategoria B di poesia original klas un i dos, Ganador a keda den man di Jarvin Angela ku su poesia Mi amigo e Chocofiel. Den kategoria C, poesia original di klas tres pa seis di API, a keda den man di Guisa Steenvoorde ku su obra La Ma, e storia di bida. Den kategoria D, kuenta eksistente klas uno i dos, a keda den man di Philip Johnson Martinez Ku su obra Kompa Nanzi den kategoria A, kuenta original di klas uno i dos a keda den man di Aiden Antersein ku su obra Fifi e Muska. Den kategoria F, kuenta original klas tres i seis di API a keda den man di Jason Wester Ami ta músika. Den kategoria rap, ku ta e promé biaha ku a saka e kategoria aki na Aruba, mirando na Kòrsou sí tin e kategoria aki, a keda den man di Sergio Garcia ku e tema Esklabo di mi libertat. Algun di e poesianan aki a dediká esaki na esklabonan mirando ku a selebrá, a konmemorá 160 aña di sklabitut i a trese algun obra ku a ilustrá ariba e tema aki. Por bisa, ganador apsoluto di Arte di Palabra a keda den man di Aiden Andersen ku Fifi e muska ku a kousa un furor den Kas di Kultura. E ganadornan lo partisipá dia 14 di yüli den Cas di Cultura pa e final di Arte di Palabra di Aruba, Boneiro y Corsou. Pa Mainte Informativo, ami ta Trevor Rosell. Y nos ta bolbe cu e seccion internacional. E Departamento di Polis di New York a introduci Digi Dogs pa yuda e cuerpo policial. ETT Billiards ta organisando un gran evento di biliard cu lo tin participacion di Aruba, Corsou y Boneiro. Nos ta bek mesora. Hi, I'm. Keren Elazari, security researcher, author, and friendly hacker from Israel. I'll be live in Aruba this April, on April 18, at the Dutch Caribbean Security Conference. I'll be sharing my views about the future of cybersecurity from a friendly hacker's perspective. Registration is now open, and I hope to see you there. Ciao! Hui! Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un scorpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gaina bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den e luna di mei próksimo Titi Billiards ta organisando un gran evento, esta e Dutch Caribbean. Dito Acosta, organisador di e evento aki, ta elaborá riba e kontenido di e evento i ta menshoná ku lo tin partisipashon di Aruba, Kòrsou i komo tambe Boneiru. Señor Acosta ta sigui splika mas. Dito, konta nos un poko, nos ta aki mes na Titi Billiards awe, ku un kompetensia ku ku ta na kaminda pa. Konta nos un poko dje kompetensia i despues lokual ta na kaminda. Sí, awe nos tin dieseis hungadó, varios dje top playersnan di Aruba, pa bisa kasi tur ta presente. Nos ta hungando un tornoe ku ta double elimination, te na ocho hungadó, e ora ta bira single elimination. Un bon tornoe, bon nivel, kareda largo, dus race to eight, esun ku gana ocho rèk promé a gana. Meneer Babista ta na kaminda pa e ta na kaminda pa Dutch Caribbean ku lo tuma lugá na mei otro luna. Konta nos un poko di Dutch Caribbean mes. Esaki ta algo ku aña pasá a konosé i awor aki ta kontinuá kuné. Konta nos un poko di esaki mes i kiko tur e ta enserá kambionan den e aña aki. Sí, aña pasá nos tabata tin e promé Dutch Caribbean dediká na Indio Kelkboom. Bai eksitoso. Nos tabatin Aruba, Bonaire, Kòrsou i Trinidad. 64 hungadó ku ta un full bracket. E aña aki nos a kambia konsepto, nos ta bai den team. E teamnan ta formá pa sinku òf seis hungadó. Bo por bin ku sinku òf seis hungadó. Nos tin ekiponan di Boneiru, nos tin ekiponan di Kòrsou i ekiponan di Aruba. Tin un chèns ku nos pone un ekipo di Hulanda ta purba forma Kurasoleño, Boneriano, Arubiano i abou. E ta difísil pasobra e ta kostoso, pero e deseo di nan t'ei. I e lo bira un torneo e ora di kuater dia, diesshete di mei tur hende ta yega, tira lòt etsetera. Diesocho, diesnuebe, binti ta torneo, si ta nesesario bintiun tambe nos por hunga, ku ta djadumingu. E ta un konsepto unda tur sinku hungadó mester hunga, eight ball, nine ball, dus òf eight òf nine, pero tur sinku ta hunga. Si e wega no a kaba sinku sero, e ora ta sigui i e tim ku yega sinku promé ta gana. Un hungadó por hunga dos biaha. Pero bo no ponga trae otro. Entonces ta algo nobo, ta combinacion bo ta hunga nuebe, bo ta hunga bola ocho. Ainda lo tin un torneo na caminda pa of esaki ta e ultimo prome ke esey? Si, e propietario di e negoshi ta bezig ta renobando e mesanan. E intencion ta cu tur ocho mesa ta haya paña y banda nobo. Una bes cu tur ta cla, nos ta calcula dos, tres siman lo ta cla. E ora nos ke tira un torneo grandi mas, habri pa tur hende na Aruba. Un combinacion di ocho cu eight ball cu nine ball. Anto di einan si mi ta kere nos lo ta cla pa enfrenta e hungadornan cu ta bin djafo. Tur clase di exito y bo palabranan di invitacion na tur esnan cu kier bin presencia bon wega di billiard. Sí, Aruba completo ta invita. Ta kere awo tur hende sa unda Titi Billiards ta. Ta na Tanki Leander, diranti Centro Bario Tanki Leander. Aki un par di siman nos lo avisa riba social media pa e next toernooi. Y mi ta bolbe ripiti e fechanan pa Dutch Caribbean. Ta diesshete, diesocho, diesnuebe y binti di mei cu ta e weekend largo di Asuncion. Dus tur hende ta invita, pasa Titi, haya informacion, e lugar ta nice, bon ambiente. Den fin di siman tras di lomba a tuma lugar e National Aquathlon 2023. Un grupo grandi di atleta presenta pa asina aki tuma parti di e gran evento aki. Jelou Wever, presidente di Aruba Triathlon Association ta elabora mas di e evento aki. Konta nos un poko awe Campeonato Nacional di Aquathlon. Konta nos kon esaki mes a bai aki na Boca Catalina. El a bai bon, nos a kuminsá ku e promé grupo ku a ta sprint, ku a ta e distansia largu ta kuminsá promé, dies minuut despues ta kuminsá e distansia mas kortiko, e muchanan i fuera esei e relaynan. Kon boso a mester sinti ku e partisipashon di awe? E partisipashon a bai oké, nos a spera mas hende pero tin hopi kompetensia den otro aktividatnan i hopi hende ku vakansi tambe. Awo, mirando e diferente distansia, kon esaki mes a bai? Distansia bai bon, nan ta e sprint a bai hopi mas mihó i no distansia mas largu, pero e super sprint tambe hopi mayor ku yu a partisipá den e super sprint, ku a ta distansia chikito. Mirando bek na esaki, awor aki kon ta sinti ku e resultado i e atletanan kon ta bayendo ku nan mes? E atletanan ta preparando, nos selekshon ta preparando pa bai un parti bai Barbados i na mei nan ta bai Santo Domingo. Ta bayendo bon. Kampeonato nashonal, kiko esaki ta nifiká pa e televidente por komprondé un poko mas? Kampeonato, e ganador, kon esaki mes ta bai? Kampeonato nashonal ta un kampeonato speshal, pasobra kampeonato nashonal tin reglanan. E regla, prome regla ta ku bo mester tin paspoort hulandes, bo mester ta biba na Aruba i bo mester ta miembro di Aruba Triathlon. Esakinan ta loke ta hasi bo kampeon, kampeon of bo por partisipa sin tin e paspoort tambe? Bo por partisipa pero bo no ta por kai den e premiashon di nashonal, bo no por bira kampeon nashonal di Aruba. Kiko ta bai ta e next evento pa Aruba Triathlon mes? E Boulevardloop, ya sa esun tan konosí di biaha 61 edition. E invitacion pa e pueblo di Aruba pa sigur sigui bo sigui boso riba e rednan social pa boso siguiente caretanan. Si, nos siguiente careta ta esun di Boulevardloop, pero tambe tin e triatlon cu ta despues, cu pero mi ta invita tur hende si nan por bin participa, pasobra e ta un deporte sano y hopi manera boso a wak, hopi hende ta bin wak. Y den nos segmento internacional, por lo menos cuatro persona a fayece y mas di 25 herido tabata e resultado di un tiroteo durante un fiesta di Sweet Sixteen na Alabama. Ademas, preocupacion ta sigui aumenta na Guatemala p'e migracion di menornan di edad. Segun organisashonnan, un diesinku por siento di esnan ku ta emigrá sin dokumentonan i sin personanan adulto ta mucha di tres aña òf ménos. I konosé e integrantenan nobo di e Departamento di Polis di New York, esta e Digi Dogs. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. Hundreds gathered in Dadeville, Alabama Sunday evening, seeking solace. We'll never be the same. And answers. Father, we come before you. Lord, with trouble in our hearts. Father, with questions on our mind. After shots rang out at a weekend Sweet 16 party. There are still four lives lost. Four lives were lost in the tragic event that occurred here in Dadeville. As far as the injuries, there are 28 individuals that were injured during the course of the incident. On Sunday, hospital officials said at least 15 teenagers were treated for gunshot wounds, including several who are in critical condition. It wasn't a fight. No? They just started shooting. One of the victims killed was Philstavious Dowdell, a stellar high school football player and the brother of the birthday girl. Coach Michael Taylor describing Dowdell as a dedicated and gifted athlete. A second victim has also been identified by family as Kiki Smith, also a senior in high school and the student manager of the track team, looking forward to attending the University of Alabama. As the investigation continues, police have not released any information about the assailant or a possible motive. What we've dealt with is something that no community should have to endure. I just ask for your patience. They're asking for the community's help. I cannot stress this enough. Ever how minor you think it is, we absolutely need you to share it. As the stunned town of Dadeville grieves, another American city rocked by gun violence. Este video fue publicado el pasado 23 de marzo por el jefe de la patrulla fronteriza, Raúl Ortiz, y muestra cómo un menor guatemalteco de un año de edad fue abandonado por un traficante de migrantes muy cerca de la orilla del río Colorado. De inmediato fue rescatado por un agente fronterizo, una evidencia de que el flujo de menores migrantes no acompañados persiste. Un alto porcentaje de ellos pues proviene de eh, los países del Triángulo Norte y México, pero lo más dramático es que aproximadamente el 15% son niños menores de 13 años de edad. 23 menores no acompañados fueron deportados por Estados Unidos en días recientes, sumando así más de mil casos en 2023. La preocupación es alta porque además de los peligros que enfrentan en la ruta, su futuro es incierto tras ser repatriados habrá que establecer, y este es un tema de una investigación social muy fuerte, si no se trataba de una revinculación familiar, también habrá que descartar cualquier otro móvil como podría ser la trata de personas. Y aunque muchos son deportados, el hecho de que los menores tengan mayor posibilidad de ingresar a territorio estadounidense provoca mayor migración, opinan expertos. Mientras esta situación no cambie, que las autoridades estén aceptando la gran mayoría de menores, va a continuar la migración hacia los Estados Unidos en cantidades desproporcionadas. Una explosión ocurrida a las 11.25 de la mañana en la ciudad de Wakayama, al oeste de Japón, puso en alerta a una cantidad de personas que se encontraban dispuestos a escuchar la alocución del primer ministro Fumio Kishida, quien estaba allí apoyando a uno de los candidatos que participan en las elecciones regionales que tienen lugar a fines de este mes. Las autoridades pusieron eh, a salvo y en lugar seguro al primer ministro Fumio Kishida y detuvieron a un individuo que dice llamarse Ryuji Kimura y tiene 24 años. Al parecer lanzó sobre la multitud y cerca de donde se encontraba el primer ministro un objeto cilíndrico que podría ser una bomba de humo. Las autoridades dijeron que muchas personas pensaban que se trataba de una repetición del atentado que tuvo lugar hace menos de un año en la ciudad de Nara y que puso fin a la vida del ex primer ministro Shinzo Abe con tres disparos. La policía dice que está reforzando las medidas de seguridad para preservar la seguridad de todos los candidatos que participan en estas elecciones y también de cara al G7, la reunión que traerá a los funcionarios y a los mandatarios internacionales a Hiroshima el próximo mes de mayo. Departamento di Polis na New York a presenta nan integrantenan nobo. Nan ta wordo yama DigiDogs. Esaki ta un muestra con e ciudad di New York ta haciendo uso di inteligencia artificial pa casonan di seguridad publico. DigiDogs lo wordo usa pa situacionnan na unda tin persona cu problema mental, problema cu gas na cas of cosnan toxico. E DigiDogs lo drenta prome pa visualisa e situacion. And here's DigiDog. Este es DigiDog. El robot será controlado remotamente solo por oficiales capacitados de la Unidad de Asistencia Técnica y Respuesta y se desplegará para ayudar a la Unidad de Servicio de Emergencia en negociaciones de rehenes, incidentes antiterroristas y otras situaciones según sea necesario. Esto solo se implementará bajo la dirección del jefe del departamento, yo mismo. Esto es algo que se ha utilizado con el Departamento de Bomberos de la Ciudad de Nueva York en el último año y ha sido exitoso. Lo tin dos DigiDogs disponibel. Alcalde di New York a comenta cu esaki ta un programa piloto y cu e ta algo positivo pa e polisnan. Si no estuviéramos dispuestos a avanzar y usar la tecnología para mantener seguras las ciudades de manera adecuada, entonces no estaríamos al día con aquellos que están haciendo cosas dañinas para lastimar a los neoyorquinos. Si no fuera por nuestro sistema de cámaras que se ven en toda la ciudad, no habríamos detenido a algunas de las personas más peligrosas de la ciudad y el estado. Ese es el tipo de tecnología que necesitamos, y hay nuevas versiones de esa tecnología. La tecnología artificial nos está permitiendo ir aún más lejos. Como tambe a asegura cu e uso di Digidocs lo ta uno transparente. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia pa awe nochi. Pasa un feliz anochi y te mañan.